Badukuriremwo ikintu citwa CENI. Mbega ni kubera iki hariho umugwi CENI? Bavuga CENI ngo commission électorale ngo nationale indépendante, ngo umugwi wigenga. Ni ukubera umenga Abarundi ntibifitiye icizere ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, umengo ntibifitiye icizere abatwara amaprovinsi, babura amatari, umengo ntidufitiye icizere ba musitanteri. Igituma ngaho iwacu je mvuga nti na politiki yacu nane, nico gituma no gupfipfa niyo wivuga ivyiyumviro abantu ntibavyumve, kuko batazi gutandukanya ivyo bintu bibiri. Jewe umuntu wo munywanyi ngiye kugendera nkaza numva ansabye icupa, sinsubirayo kuko mba nzi ko nijwi ntaryo nzokurayo. Oya, none je ansabye icupa, nihagenda yiporona akayisaba icupa, akagenda yipeda akayisaba icupa, akagenda FNL akayisaba icupa, hagaca hagenda CNDD-FDD akayisaba icupa, igaca amacupa 5 aca yitora se. Mugabo tubizeye by'ukuri tuti amatora umuntu aragenda yitorera ace yitahira, turashobora kuhashira abasoda n'abapolisi bakayaducungerera, hanyuma umuntu bahejeje bagashaka kwigufuri, hanyuma agaharura. None bajya muri CENI n'abaki? Kino mugwi wigenga. Ajya n'aba CNDD-FDD kugira abatore nabo babatoye gute? Umuntu bamugira umudiregiteri ahantu, bakamuha ikibanza ahantu, ugaca usanga nyuma y'imyaka 2 yubatse uretaje rugerekeranye gatandatu. Ivyo ntibibaho. Ni ukuvuga ko bariko aratwara ibintu by'igihugu. Rero ni ukuvuga ko avuze ko azotwakira, tukabivugana, tukaganira, ni vyiza kandi biri mu kazi kiwe nk'umuvyeyi. Uri umuntu udakunda ibitutsi, ico udakunda gutukana, vyiza uca uhava aho hantu, kuko urumva uhagumye muca muba mutera amajambo, inama yohava itabandanya. Rya rero n'ingingo rero ndiko ndavuga yuko nabuze akajwi kanje, gace kuza kumbwira yuko nta banywanyi nari mfise. Ego basi ndavyemeye ko atari nari mfise, mugabo jewe ndi umunywanyi wanje nyene. Iryo jwi ryanje jewe mba ndarikeneye kuribona. Bariko barakurikirana kino kiganiro, je nitwa Baricaka Aloyize, mwabivuze ko murazi ko iyo rya Aloyize maze iminsi nshaka kurikurako. Mushaka kwitwa ngo iki? Imiburo baricako, kubera ivyo vya Aloyize n'ibintu vyavuye hiyo mu makungu tutazi ico bivuga, nta kintu na kimwe bivuga. Nga Miburo n'umwana wa gatandatu. Ego, ngira ngo tuzogaruka ko mu kindi kiganiro cyacu cyo hanyuma. Uno munsi reka tuganire ku bijyanye na politiki. Haraciye iminsi itari mike tubonye inzandiko z'abanyapolitiki batandukanye, imigambwe itandukanye. Hari ku munsi, hari tariki 8 z'ukwezi kwa gatanu 2026, aho twabonye abanyapolitiki baja hamwe barandika urwandiko kugira ngo bashikirize umukuru w'igihugu, bamubwira yuko yoraba akabaha umwanya bakaganira. Budaciye na kabiri, CENI yaratunganije ibiganiro, atumira abanyapolitiki batandukanye. Wewe musanze murongo umugambwe Ranake hamwe na Gabriel Banza Witonde asanzwe arongoye umugambwe IPDR, mwarasohotse muri mu biganiro. Mbega byagenze gute? Ubwo ntubwoba ari uburyo bwo guhunga ibiganiro, canke mu buryo bwo kwerekana yuko ko mutemera ibyo ariko biravugirwa aho hantu? Oya, si uguhunga ibiganiro kandi si ukutemera ibyo ariko birahavugirwa. Oya, ni ukubera ukuntu inama yari itunganijwe ku buryo hariho abantu bahahuriye kandi badahujije ivyiyumviro. Hari imigambwe, hakaba n'abo mu mashirahamwe ayigenga badaharanira inyungu za politiki. Abo nabo n'abantu bamwe bagengwa n'itegeko ryabo, abandi bagengwa n'itegeko ryabo. Urumva rero hageze ko n'umuntu yaga ntimushobora guhuza, kuko urumva ko intumbero si imwe. Tw'abanyapolitike turondera ubutegetsi. Ni ukuvuga rero nta kintu na kimwe ushobora kugira jewe mvuze ko mbandanya muri iyo ntumbero. Yaba ntashaka kurondera ubutegetsi, nta mugambwe nari gukora, nta n'uwo nojamwo. Ya ko nuko hariho ibintu mba mbona biri muri porogaramu yanje, muri projet de société yanje nshaka gushikako igihe noba nshikiriye ubwo butegetsi. Umuntu nawe ari mu baharanira, ataharanira inyungu za politike, ajya mu mashirahamwe yigenga, barya. Akazi kabo no kuraba umuntu ariko ubutegetsi ariko arakora gute, ariko arakora akorera neza abanyagihugu, ariko arakora neza akorera igihugu. Aho basanze ariko ararenga amategeko, ariko arakora ibitagenda neza, bitari byiza, bakavuga, gaheza bagatera ivyiyumviro. Urumva rero ko ntiduhuje. None kubona amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike atarakwiye kwitaba bijya biganiro vy'amatora, ntivyo bari ukwanka uruhara rw'abanyagihugu mu ntwaro rusange? Oya, ntituvuga ko botakwitaba. Urumva tuvuga CENI mu kudutumira idutandukanye. Twebwe dutumi, kandi ibyo biriko biraba kuri iyi CENI, aba niko bahora babikora, ibatumire ibabwire ibijanye n'ibibagenga mu bintu vy'amatora, kuko ibyo bakora mu bintu vy'amatora ni ibyo kugenda kurore, babita indorerezi, mu gifaransa n'aba observateurs, babigisha ukuntu bororera neza amateka ajanye n'ivyo. Ivyo byabaheze, natwe duce tugenda kwiga ibijanye rero no kwitoza by'iwacu, ko murumva ko ni ibintu bibiri bidasa. Ego, ariko naho batumiye abantu novuga ko ari abantu babiri badasa, hari ikintu nyamukuru coba cyaratumye musohoka mu nama mwivumbura murataha. Ico kintu cari giki cari kivugiwe aho hantu ku buryo mwaciye mutaha? Bo urumva twe dusikirize amakenga, amakenga kuba ukavuga ubunenge wabonye mu matora yaheze, nawe nk'umuntu wa politiki, nawe agaca aza kuguhaririza hambe mbe no kugutuka, agaca agutuka, tangura akagutuka. Urumva uri umuntu udakunda ibitutsi, ico udakunda gutukana, vyiza uca uhava aho hantu, kuko urumva hagumye muca muba mutera amajambo, inama yohava itabandanya. Rya rero n'ingingo hazoyiga ishinga ntahe, cyangwa tuvuge umutwe muto urinda urugumu. Wanka nawe kandi kubandanya atukana, iyo udashaka gutukana ugira iki? Aho hantu ubona bariko barashaka ko mutukana, uca uhava. Uca uhava. Nibaza ko ariko gushinga ntahe, uca ukinjura ukahava kugira ngo abatukana babandanye batukana, mugabo we wigiriye wirinde ivyo bitutsi. None uko tunenge muvuga twabaye mu matora aheruka n'utuhe, kumenga abanyagihugu bose baratekanye, nta wigeze ajyana urwara n'uwundi? Utwo tunenge muvuga mwabonye n'utuhe? Erega kutajyana urwara si ukuvuga ko ibintu byose biba byagenze neza. Sinakohereza akosa akaronda guhaye, iyo udashaka ko haba induru urakinjura, kandi ibyo byamye kuva kera. Umuntu w'umugabo, umuntu w'umushantahe, no mu rugo ubonye ko ufise ibiguvu, mugabona nk'umugore ariko arakugora, ashaka ngo mugwane, uca umubise ukigira kwiryamira. Niko bimeze rero. Ubwo bunenge burahari, hariho nka benshi barabibuze, hariho umuntu usanga yarabuze ijwi ryiwe kandi yaratoye. Nakoze akanenge, byagenze gute? Basaba akajwi kawe ntiwakaronka. Urumva rero ndiko ndavuga yuko nabuze akajwi kanje, gace kuza kumbwira yuko nta banywanyi nari mfise. Ego basi ndavyemeye ko atari nari mfise, mugabo jewe ndi umunywanyi wanje nyene. Iryo jwi ryanje jewe mba ndarikeneye kuribona. Niho nuvuga rero mu bizokurikira akajwi k'umuntu yasizemwo azokabona, nta ngorane bitera. Yego, nivyo. Ego, CNDD-FDD twama twabonye yatunganije bimwe mu migambi, na cyane cyane ko ariyo iyobora igihugu, n'imigambi ibikorwa mu gihugu itegerezwa kuva muri yo hamwe nk'ubu. Kandi tuba tubona yuko niyo migambi rimwe rimwe kugira ngo bayishikeko bama batumira abo mu migambi itandukanye, mugafashanya gushiraho iyo migambi. Mbega nk'ubu hamwe bo bitura bakabagira ati: "Turabona mwe namwe mufise ivyiyumviro bidasanzwe, tugomba tubatumire muze mu mugambwe CNDD-FDD mube umugumyabanga nk'abandi," muriteguye kuba mwokwemera nimba koko muharanira ko igihugu cotera imbere? Ivyo ni biki? Ivyo birashoboka. Erega imigambwe, ibaho myinshi kubera iki? Kuba itandukanye, imbono zayo ziratandukanye. Bo ngaho iwacu, aho iwacu biranagoye, kuko ino iwacu mengo dukina politike tutazi n'ivyo dukina. Ahandi usanga hari abantu bitwa ab'iburyo n'ab'ibubamfu, ugasanga hariho n'abashaka urabona iburyo, aha hafi iburyo, hagaca haba ab'iburyo kure rwose. Urumva baba bitwa de droite n'aba extrême droite mu Gifaransa. Hagaca haba abo mu bubamfu, ibumoso, bubamfu n'ab'ibubamfu kure rwose, donc abo muri gauche n'abo muri extrême gauche. Hariho rero nabo hagati na hagati bita aba centristes, bashaka guhuza ivyiyumviro vy'iburyo n'ivy'ububamfu. Aho iwacu rero ingorane dufise, igituma ngaho iwacu je mvuga nti na politiki yacu nane, nico gituma no gupfipfa, niyo wivuga ivyiyumviro abantu ntibavyumve, kuko batazi gutandukanya ivyo bintu bibiri. Wewe rero uri uw'ibubamfu, je nkaba ndi uw'iburyo, nta na hamwe tuzokwigera duhuriza. Bigenda gute? Akarorero, je uw'iburyo avuga ati ashaka ko haba kwishira no kwizana cane, libéralisme nini ya gose, no kuvuga ubwigenge nko mu rudandazwa, rube rudandaza, abantu bishe bizana. Uw'iburyo nawe akavuga ati reka jewe ndaba ahubwo mbega société abantu bogenda bashaka kungana gute? Urumva y'ububamfu baravuga, baremera ko hari abantu botunga cane gusumbya abandi. Ab'iburyo nabo bakavuga bati basi abantu bashake kugenda bangana. Uravyumva? Urumva ko ari abantu ntibazigera bahuza. Nico gituma rero umbajije uti mbega bobahamagara ngo mugende, ivyo tubanza kuyaga. Muri politike nta kidashoboka, tubanza kuyaga. Nkumva ko umugabo CNDD-FDD ufise imbono nk'ijya mufise, mu Gifaransa ico bita vision, idéologie, bafise nk'ijya mfise, cyangwa turegerezanya, turashaka, turafise aho twohurira. Dusanze hariho atasha kuyaga, mugabo ntiwinjira mu wundi, duce tugira coalition. Ego, mu matora catuka mu ntwaro, igihe basanzwe bafise abashinga amateka, duce tugira ico bita coalition, ni ukuvuga urunani mu by'intwaro cyangwa amatora. Ibyo birashoboka, ariko ni ivyo byonyene bituma aho rero tubanza kuyaga. Si ibintu tomboza ngo ndagiye je nko kuvuga ngo muri kumwe n'umuntu mutarayaga ngo muhuze ivyiyumviro vya politiki, ncamubona yuko waje kuyuba, utaje gukina politiki. Ni naho hose mwe muhagaze mu ruhande uruwe, yaba iburyo bwa hafi canke bwa kure, canke ibubafu bwa kure? Nisanzwe twebwe turi mu bamfu, kuko turi de gauche. Turi de gauche, ko twebwe mu Gifaransa turabo bita social démocrate, ni ukuvuga bamwe baraba ko ata kinogo kiri hagati y'imigwi igize igihugu, ni ukuvuga les classes sociales, ata clivage hari, ata kinogo gihari. Ni ukuvuga ndaraba mbega hariho ingazi umukene ashobora kudugirako kugira ngo ashikire umutunzi, bahurire hagati, n'umutunzi amanuke bahurire hagati. Apana ibi turiko turabona ubu, hariho abantu bariko baratunga cane gose bashika nk'100 batarenga, sinzi ko n'100 rishika, mugasanga Abarundi 13 miliyoni bose barakenye. Ivyo rero twebwe ntidushobora kuvyemera, ko dushaka ko abariyo batunze bamanuke, abakene nabo baduge, bahurire hagati, ku buryo turonka classe sociale moyenne. Classe sociale moyenne ni ukuvuga abantu bari hagati na hagati. Tutaronse abantu bari hagati na hagati, igihugu ntikizigera gitunga, ntibishoboka. Ugumye ufise abantu bari hejuru batunze cane n'abandi bari mu kuzimu, ico gihugu ntigishobora gutunga. N'abo bantu batunze cyane hari uruhara babigiramo kugira ngo abakene babandanye bakena? Ararufise nyene, ararufise. Ese ubiharije ibintu byose by'igihugu, ararufise cane gose kandi rubi. Nka nimba ari umudandaza akaba adandaza. Adandaza gute? Hariho umuntu atakuza adandaza, se we atadandaje, avyuka rimwe inyuma y'imyaka 2 ugasanga afise ibitagendwa. Umuntu bamugira umudiregiteri ahantu, bakamuha ikibanza ahantu, ugaca usanga inyuma y'imyaka 2 yubatse uru étage rugerekeranye gatandatu. Ivyo ntibibaho, ni ukuvuga ko bariko aratwara ibintu by'igihugu. Ivyo ntibibaho. Abadandaza ni barya bahereye kw'ikaranga, ku magi, kw'itabi, akaduga. Abo nibo twita abagwizatunga. Cyangwa agahera arima igito kimwe c'umuceri, nani kamufasha, ugasanga ageze ku bito bitatu, hanyuma bine, hanyuma ku hegitari, hanyuma ku hegitari 3. Uwo rero turamwita umugwizatunga, kuko uba ubona iyo yaciye, inzira yaciyemo. Ubwo umuntu yadutse nk'icaduka, kijya kiba ari gisuma. Yego. Ku itariki, nk'uko twavuze mu ntangamarara, ku itariki 8 z'ukwa gatanu 2026, imigambi itari mike yarishyize hamwe yandika umukuru w'igihugu, bamubwira yuko yoraba agatunganya neza, akabaha ikiganiro bakayaga. Hama heze iminsi, umukuru w'igihugu yarabishe, ababwira ati: "Nk'umuvyeyi ndi nifuza yuko mu minsi iza twobonana tukaganira." Mbega iyo mvugo, kuba yavuze yuko ari umuvyeyi w'Abarundi, ntishobora gutuma haba ukutumvikana ku ruhara rw'umukuru w'igihugu nk'umucamanza mukuru w'ubutungane hagati y'abariko barahigana? Oya, umukuru w'igihugu ega cenda ndamwubaha, ega ni se Barundi. Burya ni se Barundi, kandi jewe mu mvugo yanje nta na rimwe uzokwigera mva natutse n'umukuru w'igihugu. Tureke uwo ngaho iwacu, n'uwo muri Kongo sinzomutuka, n'uwo mu Rwanda sinzomutuka, n'uwo muri Tanzania sinzomutuka, kuko umukuru w'igihugu hajya, ku batabizi, afise agaciro kanini ku gihugu, ni valeur, ni ukuvuga n'agaciro kanini ku gihugu, ko atariho igihugu ntikibaho. Akarorero ni Somalia, yamaze iminsi idafise umukuru w'igihugu, icicikamwo ibipande, no kw'isi ntibasubira no kuyibuka. Ubu niho bariko barayibuka. Rero ni ukuvuga ko avuze ko azotwakira, tukabivugana, tukaganira, ni vyiza, kandi biri mu kazi kiwe nk'umuvyeyi. Kandi noneho ni vuba mu Burundi, burya yaratumaze kutubwira ko azotwakira. Ego, ni vuba. Rero urumva ntaco bishobora konona naho yoba ariko arahigana, kuko aguma abifitiye uburenganzira gushika kiriya gihe yuguruye amatora. Harya rero niho aca yambura akakofero gatoya k'umukuru w'igihugu, muga naho nyene habonetse amabanga akomeye arabikora. Arabikora ibyo, amategeko arabimuha uburenganzira, aramurekurira. Rero nico gituma nibaza ko ahubwo aciye avuga azotwakira, twe twavyakiriye neza, tubona ari ingendo nziza, kuko duca tumushikiriza amakenga, kuko erega wewe burya ashaka ko bigenda neza. Je sinzi ko abantu bahora bamwumva ariko aravuga. None kandi bipfira? Je iyo uvuze uri umukuru w'igihugu, je mvuga ko ibyo uvuze biba ari byo. Ni hamwe nyene umuntu ashobora kuvuga kandi akiyumvira bikamugora, kubera n'abo afise bakorana bamugora, mugabo aba ashaka ko bigenda neza, kuko igihugu ni gwiwe, niwakibazwa. Yego. None nk'ubu kuba umugabo CNDD-FDD washikirije umukandida wabo hakiri kare, ntimubona yuko ari système baba barakoresheje kugira ngo babandanye biyamamaza mu buryo ubu canke ubundi? Oya, nta kosa ririmwo. Nta kosa ririmwo. Nta tegeko na rimwe rihari rivuga ryari umugambwe ushikiriza umukandida wawe. Oya. Birya rero n'uburenganzira bwabo, na twebwe twotunganya amakoraniro, tugatora umukandida, n'abandi bakabikora. Bijya nta kosa na rimwe ririmwo, n'uburenganzira bwabo. Kuko kubivuga mbere jewe kare ni byiza, kuko bituma n'abantu bamenya n'uwo bazohiganwa ari we, mugaca rero mwitegura, muzi uwo muzohiganwa. Aha iyo twakina politiki, aha amakarata aba ariko arakorana kwiyumvira: turamuzi perezida Varisito, turamuzi ukuntu ameze. Uca uraba rero ahantu akomeye n'aho adakomeye, hakaba ariho utegura ama stratégies yo kugira umutsinde. Aha nuko ata politike dukina ikaze rwose. None habuze iki kugira ngo yikende iyo politiki ikaze? Politiki ni ibintu byinshi, ibintu byinshi. Politike si imigambi gusa, kandi politike si umunwa gusa. Politike ni abanywanyi, politike n'uburyo, amafaranga. Aha iwacu kubera abantu bakenye, nakubwiye dufise abantu bari mu kinogo kininiya cane. Iyo twari dufise classe moyenne, ni ukuvuga umugwi w'abanyagihugu uri hagati na hagati mu by'ubutunzi, abo imigambwe ibeshwaho n'abanywanyi. Baca bakotiza. Bakotije rero, usanga ufise uburyo, urashobora guhangana. Mugu ukabona umugambwe, imigambwe idafise uburyo, guhangana n'umugambwe uri ku butegetsi usanga bigoye. Ego, narigeze gukoresha ikiganiro Gabriel Rufyiri bari kumwe na Gabriel Banza Witonde, hama reka aramubwira ati: "We Gabriel, aha mu Burundi nta opposition ihari, nta migambwe dufise, mugambwe dufise ni CNDD-FDD wonyene." We namwe mubivuze kwiki? Ah, imigambwe irahari kubera mu mategeko irahari. Ico ca mbere, imigambwe irahari, gusa ico tuca turaba ni les faiblesses, les opportunités, la force, ni ukuvuga inguvu imigambwe iba ifise n'utunenge ifise, eh? Aho rero ugiye kuraba ku tunenge, ni ukuvuga kuri faiblesse, ashobora gusanga imigambwe by'ukuri iyo faiblesse ifise nibyo nariko ndavuga bijanye n'iki. Ubwa mbere ho, kubera imigambwe itazi, abanyamigambwe ntibazi n'ivyo barimwo. Ntazi n'ivyo barimwo. None ko mbona ngaha mu Burundi ushobora kuba ufise abanyamugambwe, nk'ubu ngiye gukoresha inama muri Buhumuza, akarorero, ugiye mu isanzwe uri umushitsi, so kwakira. Cane gose. Mu isanzwe nk'ubu ngaha wangendeye, uri umushitsi, umuntu agenda akuzimanya, niyo mico y'ikirundi. Hariya naho ugiye, baca ngo: "Perezida, nguzana agacupa." Aho ucubona ko imigambwe ngaho ntibazi ibyo barimwo. Jewe umuntu wo mu nywanyi ngiye kugendera, nkaza numva ansabye icupa, sinsubirayo kuko aho mba nzi ko n'ijwi ntaryo nzokurayo. Oya, none je ansabye icupa, nihagenda yiporona akayisaba icupa, akagenda yipeda akayisaba icupa, akagenda FNL akayisaba icupa, hagaca hagenda CNDD-FDD akayisaba icupa, igaca imuha amacupa 5, aca yitora amuhaye amacupa 5. Rero nuko ukumva ahantu ugiye gusaba icupa, umunyamugambwe ndaguhanura ntuzosubireyo, nta kiba kiriyo. Mugo ugenda ahantu ukazibona bakuzimanya, utashe bati: "Wazanye agakamyonete, reka tuguhe ibitoki," aho uzosubireyo. Ahubwo ngaho rero ubwo niho wari ukwiye gusubirayo, aho bagusaba icupa, kubera yuko none wobigane kugira ngo bahe icizere yuko ku by'ukuri uri umuntu w'umushinga ntaye, kandi ibyo uriko urababwira bizogenda neza. Nuca usubirayo ico gihe. Yego. Oya, nuca usubirayo ico gihe. Banza kurindira bakibonerako. Banza kurindira bakibonerako, ukazosubirayo baratoye ubwenge, bakamenya yuko umwe yabaha icupa, bagaca bamutora, bakabaranza, bakaraba ukuntu ariko baratwara. Aho urashobora gusubirayo uti: "Mbega bimeze gute ko mwari mwasabye icupa sindaribahe, mugaca mutora bahaye icupa, ubu ni gute?" Aho rero usubirayo mu kindi gihe, mugabo uwo mwanya ntuca usubirayo haciye oya. Abemera ibirimbe ngo hari umuntu yabivuze ngo yitwa Yezu, ngo bagusuriye ivumbi ngo ca ugenda, ngo mugabo waca igihe uzogaruke, ariko ntuca ico gihe nyene. Yego, umugwi wigenga CENI uheruka gushikiriza uburyo buzokoresha mu matora, mengo bavuze ni miliyaridi 87, remba ntihenze. Benshi bagiye baravuga ati amafaranga ni menshi, nibayagabanye canke bareke ayo matora, umukuru w'igihugu abandanye. Mbega namwe mwege, namwe muri ku ruhande uruhe? Mubivuze kwiki? Jewe rero ngaho jewe ahubwo nsaba abategetsi badutwara, inama nshingamateka na leta, batwigira ukuntu bwiza nshingiro, naho botubwira ngo turitore, turasaba turitore, badukuriremwo ikintu citwa CENI mw'ibwirizwa nshingiro. Ayo mafaranga no kubera hariho ujya mu CENI, aho ujya mu CENI barya abakomiseri barahembwa. Ujya mu CENI uca ushiraho abawuserukira mu ntara bitwa aba CEPI, bagahembwa, ugaca ushiraho abawuserukira mu makomine bitwa aba CECI, bagahembwa, ugaca ushiraho abo ku ma centres de vote, bagahembwa, ugaca ushiraho abo ku ma bureaux de vote, bagahembwa. Uravyumva? Amafaranga rero tugaca duhomba amafaranga gutyo mu bintu bitanyaye. Jewe mvuga yuko. Mbega ni kubera iki hariho umugwi CENI? Bavuga CENI, ngo commission électorale, ngo nationale indépendante, ngo umugwi wigenga. Ni ukubera umenga Abarundi ntibifitiye icizere ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, umengo ntibifitiye icizere abatwara amaprovinces babura amatari, umengo ntidufitiye icizere ba musitanteri. Mu Bufaransa, ndabaha akarorero, so bazanye demokarasi ngaha. Amademokarasi ntiyabaye kubera habaye inama y'iraboro mu Bufaransa, bavuga ngo ko Afurika yoba démocratisée, hakaba demokarasi, gushika naho mbere banabishiramwo inguvu cane. Ngaha muribuka tugitangura 93 za demokarasi, imigambwe barayihaye n'amahera, barayiha n'imodoka. Ari naco gituma abantu bacibaza ngo abantu imigambwe barayiha amahera. Oya, nta mahera baduha. Ho nyene mu Faransa uwo mugwi wigenga ntawo uhari. Amatora mu Faransa atunganywa n'intwaro yo hagati, ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, amakomine, amamairies, no gushika hariya hasi. Abatwara nibo bategura amatora. Ni ukuvuga ki? Nta mafaranga bitwara. Kuko abo bantu ngaha babikoreye mu bushikiranganji bw'intwaro hagati, minisitiri ntasanzwe ahembwa amahera ya leta, umva nta yindi budget dushiramo. Bajya ba directeur biwe, we bajya ba secrétaire bose basanzwe bahembwa ku kwezi, umva abo nta mahera dutwara. Mu ntara babura amatari, ubwo amatari bisaba conseillers benshi cane. Boca basubirira bajya ba CEP, abo nta mahera badutwara kuko basanzwe bahembwa. Makomine, amusanteri bisaba conseillers benshi cane, bokora basanzwe bahembwa, nta mahera badutera. Ajya amahera aca agabanuka akagenda gukora ibindi. Turakenye, nuko tutavyemera gusa, tuguma twigira abantu b'abagangi. Turakenye no kuvyemera. Ajya amahera yo kubaka amabarabara, ajya amahera yo twubakira amashuri, kurya ya n'icubahiro yabivuze igihe yugurura ibijanye n'inyigisho y'amatora itariki 22 z'ukwezi kwa kane i Gitega. Ni ukuvuga rero nabiyo byose dupfa na CENI bica bihera. Burya ubushikiranganji bw'intwaro hagati bwigenze neza, tubukunde, tubwizere, amaprovinces tuyizere n'amakomini tuyizere, bitunganizwe hariya, tujya amahera aca agabanuka. Ico ni ica mbere. Ica kabiri, hariho umuntu yavuze ngo ivy'abamandataires bijya dushiraho, ngo vyo gucungera amatora, bajya abantu dushiraho bitwa abacungerezi, nabajya tubashiraho kuko tutatwizeye ibyo CENI iriko irakora. Mugabo tubizeye by'ukuri, tuti amatora umuntu aragenda yitorera ace yitahira, turashobora kuhashira abasoda n'abapolisi bakayaducungerera, hanyuma umuntu bahejeje bagashaka kwigufuri, hanyuma agaharura. Birashoboka, je ndavyemera, kuko ahandi umuntu aca ngaho yitora, nta nguvu nk'izi zirimwo ngaho, ngo ni ibintu biteye ubwoba. Tumenyere ko ari ibintu bishobora kuba bidateye ubwoba. Nibi usanga umuntu avuze bakatuvugisha n'amakosa, agaca ngo avuze nabi, uvuga nabi gute? Ni ukubera abantu biteye ubwoba, ariko cyari igikorwa gisanzwe mu bindi bihugu demokarasi imaze gutera imbere, ni igikorwa gisanzwe gusa. Aha nico gituma jewe mvuga ko hajya amahera arashobora kugabanuka. Hanyuma kandi hari n'ibyo twaguze. Erega sinabye ajya yatanze ni nk'ayo mu mwaka, ni nk'ayo mu matora aheze. Arangana. Kandi ubu ari ay'umukuru w'igihugu gusa. Sinzi rero ukuntu babihanuye, canke ni ukubera ibintu byaduze ku isoko, sindabizi. Muga hajya bodusigurira, ngira badusigurira abijejwe hariya mu Kigobe kugira yemerwe, kuko irya ari integuro, ngira bazobisigura. Sinzi ko bataranabisigura, kugira ngo barabe ko mu Kigobe bavyemera, kuko bariya ni baserukira abanyagihugu. Bavuze bati: "Abanyagihugu, reka tubabohere amaboko imugongo, tuyihe amahera angana gutyo yose." Nta kundi, uburiwe nyana yishwe n'amata, nta wundi mwerera. Yego, none nk'ubu hamwe byoshika bigaca bigenda nk'uko mubivuze, amatora agategurwa n'ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, kandi tuzi yuko bamwe bashyizweho n'umugambi CNDD-FDD, mbega muribaza yuko abanyagihugu bokwizera ibyo va muri ayo matora? None bajya muri CENI n'abaki? Kuko n'umugwi wigenga. Ajya n'aba CNDD-FDD gusa. Nta vyanditse, mugabo tubona yuko hari umugwi wigenga. Kugira abatore nabo batoye gute? Erega umuntu amaze gushima, naho wari wigenga, uca umushira ku gatima. Cumukunda, cumukunda. Aha mu Burundi ntibaza guhenda, no kw'isi yose nta muntu yigenga ariho. Umuntu wese afise akantu yegamiye. Naho waba wari muri shirahamwe ngo ridaharanira inyungu za politiki, ufise umuganga ukunda. None abapatiri ntibatora? Nagiye gutora, batora iki? Harya nyene batora niho baba bari. Abasoda ntibatora? Harya nyene batora niho baba bari. Ni ukuvuga yuko jewe irya CENI sindayitandukanya n'intwaro, kuko niko yigenza. Hejuru abona ndakwereke, mbona ko ngaha hejuru jewe minisitiri w'intwaro hagati nomubeshera ngo ni umuntu mubi. Oya, nukuri umuntu mwiza cane, n'abadiregiteri biwe, abadiregiteri n'abadiregiteri mu porogaramu biwe n'abantu beza cane. Kujya kwa barya bakomiseri ari abantu beza cane. Buramatari wo kubwira ngo buramatari ni umuntu mubi, abo buramatari dufise ni inka n'imirima, ni abantu beza cane. Abo ntaratembera ni ba musitanteri, mugabo nabo nyene umaze kuba musitanteri warugero rukomine rungana kurya runini, ubu ukaba uri umuntu mubi ntiwowe urushobora. Harya ubwirizwa kuba uri umuntu mwiza. Ariko cumanuka hariya hepfo, hariya mu mazone no ku mitumba, hariya haca hatangura kuba abantu bari danger, bataramenya demokarasi ico arico, bibagora ko hoza uwundi muntu amusunya ivyiyumviro canke adahuje ivyiyumviro. Kubera iki? Hejuru bamubwiye bati: "Ronda abanywanyi benshi." Natwe niko tubabwira abanywanyi bagira umunywanyi wo ku mutumba, ndamubwira: "Rondera benshi." Ubudasa buri hehe? Ujyaho ku muganga uri ku butegetsi, igituma akoresha ingufu, afise intwaro, aca avuga naho muvugana nabi, uca usanga ikosa ribaye kuri wewe natumye. Uca wumva rero ko naho vyotegurwa n'intwaro hagati, nta ngorane kuri twebwe, kuko niyo migwi yase nico kimwe. Abari mu ma centres de vote n'abari mu bureau de vote ntibitwara nk'uko bajya bakomiseri bitwara, kuko iyo aba bitwara nk'uko abakomiseri bitwara, je ndazi ata ngorane yoba ihari. Tukanana ntaho rwamiye. Oya, kandi duhura ahantu tukitwengera, tugasangira n'ugusangira, akampa icupa canke nanjye nkamuha icupa. Rero urumva ko intwaro, none intwaro ishobora guhinduka ikamera intwaro nziza idagira agasembwa. Nakubwiye ministre de l'Intérieur ubu, eka n'uwaheru je bose mbona ari atangorane. Byumvikana rero ko byose birashoboka. Perezida Mugabe niwe yavuze ati: "On organise pas les élections pour les perdre." Mwo nka mwe mubaye umukuru w'igihugu, bigashika mugaca mutunganya amatora, kugira mwayatunganya kugira ngo munanigwe. Jewe ibyo bya Mugabo rero siko ndabyumva. Oya, ubona utemera kunanirwa, uyategurira iki? Yareke, uririrwa uraruhisha abantu kubera iki? Niba ushaka 100%, yareke, tegura ubundi buryo bwo gushika kubwo, bwo gushikaho utiriwe uragora abantu, basibye ubuzi, ubahahamura. Ega hariho umuntu ashobora kuva amatora agacapfa. Ce nk'ubu je ndaza baguhaye, ndaza baguhaye. Kubera amatora. None uhejeje gushiramwo mu matora 500 000 000 ziragurutse, uwundi yasizemwo yaravye ati: "Jewe mparuye aho ngejeje, ndabona ko nzoja mu kigobe kuba umudepite," akikubitiramwo 50 nihageze, agaca abura. Ni nka kurya wasize ibintu mw'isoko, isoko igacisha. Ntuzi ko hariho abagoye ama AVC igihe irya soko nkurisha? Ubu hariya mu Kinama hajya hahiye, ntuzi ko hari abantu bamerewe nabi? Murabizi. Nico kimwe washoye umutahe kugira udanda, washoye umutahe muri politike kugira ivyiyumviro vyawe bije ahabona, Erega ubu turi mw'iviziyo ya nyene icubahiro y'igihugu cacu, si yiwe niwe yivuze mugani y'igihugu. Uburundi bwifashe mu 2040, Uburundi buteye imbere mu 2060. Hari uwundi yavuga 40 kuza buteye imbere, kandi birashoboka. Je uburorero burahari aho hakurya muri Tanzania, Magufuli yipfiriye. Tanzania mu myaka 5 yarayoruganije, kubera avuze ati: "Je sinankambe washaka ko n'igihe Kenya kijamwo uriko uratwara." Nije perezida nugitse ahantu gukora, agasanga nononye akansekeza, mvuga nti narakoze amakosa nyine icubahiro. Sinakoze ibyo bantu. Mugabo je ampinduye, akampindura akazi, nta mwononeye ibyo yantumye, mvuga nti uko se guhaye umwaka ni kurya. Ni kurya haba hageze. Mugabo rero tumenye ko igihugu ari uko kibwiriza kumera, dushiremo inguvu, ibintu bigenda uko, ntitwonone amahera ahatabwiza konona, ntidutegure amatora tuzi ko tuzoyatsinda. Oya, twotuma tuvuga tuti dukora nka kurya kw'Abashinwa, baca batwigisha ukuntu tubana neza n'umugambi uri ku butegetsi n'iyindi migambi. Ntitwigwe tuza conona amahera atari ugutsinda. Oya, umuntu ategura amatora, ega nihiganwa, abo nibo ko bambwiye mu rukino. Ruba jewe ndi mu Burundi, nije bazoza gukinira ngaha abo muri Afrique du Sud, sinshobora gutsindirwa ngaha. Izo ntizoba ari inkino. Oya, baca babireka. Umukuru w'igihugu aherutse kuvuga yuko hariho abantu batari bake bama bamukoroga cyane mu bijanye n'ubutunzi bw'igihugu canke kurongora igihugu, abantu badashikana 100. Mbega hamwe yosubira gutwara igihugu, edayera azona gitwara, kuko umugambwe ufise abanywanyi benshi turavyizeye. Mubona ko koko bizohava bimworohera, na cane cane ba bantu atoba ari abafata? Iyi hari umugani mu baca mu Kirundi: igiti kigororwa kikiri gito. Hariho agakino bahora bakina muri telefone abana k'inzoka imiragura utuntu. Irya nzoka itangura itaravyibuha, imize kabi kabyibuha, iyo tumura kandi kabyibuha, ugasanga rwabaye uruyoko runini ruvyibushe cane. Hagiye rumaze kuvyibuha cane, ntubikiri ushobora. Oya, ni ukuvuga ko abo bantu avuganye n'icubahiro karabavuga nka sinzi ko abazi, hamwe yoba bazi. None abuze iki kugira bahashobora? Abuze iki umuntu afise inguvu zose? Abuze iki kugira abikura abo bantu bareke kumwonone? By'ukuri, hanyuma muri politiki, ngo nari nakakubwiye ngo mena gasubiremo: nta bishobisho, nta bugenzi, Kandi nta kwihenda muri politike. Nta bishobisho, nta bugenzi, nta kwihenda. Abazi ateba n'abantu zari inshuti zanje n'abagenzi, azoguma mwononera n'ukuri. Azoguma mwononera, kuko abantu muri ibintu byo kurondera amafaranga, iyo formule je yarananiye. Umuntu amafaranga akeneye uko angana kugira avuga ati nakwijije, n'abantu baronse miliyari 2 baca baronda 5, 5, 10, 10, 50, 50, 100, 100, 500, ntibahaga. Urumva rero umuntu aguma ashaka kurya, yumvire nk'ubu umuntu yoguma ashaka kurya adahaga, woronka ibyo mugahaza. Kandi umubujije kurya kuri iyo sahani udakoresheje inguvu, ntabwo ngo kari munwa imbwa bakuza yiki ubuhiri, arabakubita. Yego. Mu kurangiza kino kiganiro cacu, ni akahe kajambo mwobwira abarongoye CENI, ama société civile, Abarundi muri rusange, ndetse n'abanyepolitike, ndetse n'ako mwasaba umukuru w'igihugu kugira ngo aya matora azobe amatora mazima, ameze neza cyane, buri Murundi wese yiyumva yuko yaterereye kandi ijwi ryiwe ryagize aho ico rikora? Asa ni nuko muri baryo iseruke mu ntara, mu makomine no mu mabiro, mu masandu bote no biro yosha, abagabo n'abakenyezi b'ijuru n'ijambo b'ukuri, bagendera ubuntu. Ikintu c'ubuntu mu Burundi carapfuye. Jewe biraryoshe. Umva, hariho mu Burundi, urabona turarondoka. Abantu baravyara, ariko burya abantu bavyara niko n'imigambo yaciye iba myinshi, irenga 30. Muga niyo mike uravye amashengero yavutse. Amashengero ni myinshi, amashirahamwe ashika 6500 birenga ry'ayo mashirahamwe yandi. Ca yumvira ayo yose avuka kubera ni ivyiyumviro bitandukanye, ni ibintu ashaka gukora bitandukanye, cyangwa harimwo abariko bararondera ukuntu babaho. Abo rero tubareke, tubwire CENI yuko CENI yoraba ko ibibazo by'amatora ahanini ni ivy'igihugu, mugabo bikina abakinyi n'abaki n'abanyamigambi, abanyapolitiki. Ishiremwo abo bakinyi muri ziriya nzego ziyiserukira mu ntara, mu makomine, mu ma centres de vote no mu ma bureaux de vote. Ishireyo abo bantu, iyo migwi ikina. Si ukuvuga ngo ushire umugwi umwe ngo ngaha hose ukwize, oya, hose mugabe bashireyo iyo migwi ikina. Ica mbere. Ica kabiri, hariho iyindi ngwara yateye, yahereye ngira mu buraruko, iraja ngaha mu burengero, iranatera no ngaha mu Burundi, ubigeze hiyo za Tanzania, yitwa ngo 99% canke 96%. Umwana ntamenya, ntiyimuka ngo nuko yaronse 99%, yatirishije, yayivye. Naho aronka 65 yiwe yirondereye, umwana arimuka, umwana arimuka. Kandi umuntu afise amanota 65 aba ari amanota meza iyo wayaronse wayirondeye, canke 40. Hanyuma ayo mategeko ntaguha gutwara ari utwara, ari ufata ingingo, nta kikubuza gufata ingingo. Hanyuma muri politike uraja no kuronka 60, ukaba ufise n'abandi bagenzi 40 canke 30, mugatwara hamwe. Na twahereye ku bintu bijanye na coalition mu gutwara, inani zirabaho no mu gutwara, biheza bikaryoha, amatora akagenda neza, ntihagire ugenda aravuga ngo hariho akantu kiwe yabuze, ngo akajwi kiwe yabuze. Oya, bijya birabishe, kandi wari gutsinda n'ubundi wari gutsinda. Je nama mvuga ukuri. None amatora ya 20, 2025 aheruka y'abashinga amateka, ese CNDD si yo yari kuyatsindira? Si yo yari kuyatsinda? Hayi, je ndabivugisha ukuri. Mugabo je nironkeye akadepite kamwe kanje, ntango bakareke, kandi aca baza tukavugana ati: "None iri tegeko ntumubona ko tworitora rimeze gutyo?" Nawe amategeko ntatorwa, aratorwa. Erega ni politiki, no kuyaga. Nico gituma rero mvuga nti CENI ndayisaba ko yobitegura ku buryo uwo mudiro w'amatora, iyo fièvre électorale ntihabe, hagume hari umutekano neza, Abarundi bakundane, ntihabe icuka kibi, dushikire mbere na ya mbono tuvuga. Erega ntibonduke na politiki. Jewe umugambi uri ku butegetsi ukoze bikagenda neza, nk'ubu aho nciye nkasanga kurya mfise 100,000 mu mufuko, nshaka kwinywera akacupa, nkakagura ata ngorane, ifanta nkayigura, jewe kuri je nta ngorane. Nkavuga nti umwana wanje ariga nta ngorane, umuntu aravurwa neza nta ngorane, naho byaba uriko urukuko n'umuganga uri kubutegetsi, twese nivyo turondera, nta kibazo gihari. Rero nibaza ko budukorera ibintu byiza gusa, amatora akamera neza kugira tuje kw'iterambere. Turashimiye cyane kuba mwafashe kano kanya muritaba kino kiganiro. Nibaza ko n'ikindi gihe muzotwitaba kugira ngo dushobore kuganira. Ibintu byose reka kuvuga hari aho byugurura kandi ni byiza. Igihe turiko turavuga ibintu bishobora gutuma igihugu gitera imbere, ibi byose biba birimwo.